Ва алейкум ассалам ва баракатух. Хезаш вуй, Нох? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар жоп эфир дӀахьор ю, иншааллах. Вай хаттар жоп луш, боцчуьра дӀа а йоьш, хаттар дала луучунга хаттар далич. Инстаграм, YouTube чохь а со хьошур ву шуна хаттар шига. Иншааллах, вай эфир дӀайолор ю вай. Дозволена ли пересадка волос, боху. Цу хьокъехь аьлча, ша пересадка дарба лоруш ду иза. Ӏеламнаха дарба лоруш ду иза. ТӀаккха дарба дан йиш йолуш ду, вайн ма-хаъара, масала, мас охьайоьжжехьа, шен хилла йолу, шен ма-хиллара мас, шен ма-хиллара и мас юхаерзо йиш йолуш ву саг, боьрша саг валахь, зуда елахь, башхалла яц. ТӀаккха иза дарбан юкъе догӀуш ду. Дарбан юкъе догӀуш ду. Шен хилларг меттадаьлла, галдаьлла ма дац цига, валлаху аӀлам. Так что хаттарш далахьа, вай оцу хьехамаш чу билгалъяьккхина йолу зуьй. Иза яккха, билгалъяккха иза, ахи. Ботт яц хаттар дайчул ботт билгал ца яьккхина. Иза язйина ас тӀе. Так, бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эвакуатор тӀехь болх бан мега Европе, бан минтиштха. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайдел, хатта дарх савек, далиш шала нагахь санна. Ашта даккхиямшим лелош дацар вай далахьа, TikTok чохьа именно ислам динна нийса акъидат, ахьлу-сунна вал-джамаӀа Ӏелам нах, иштта цхьа вай вежарий бу-кх сайт чохь къахьоьгуш, цара иштта вахьабдеш тал Ӏилма иштта дӀахьош болу бо, жазакаллаху хайран. Дала диканца бекхам бойла, уггар хьалха, тӀаккха шолгӀаниг, иштта цхьацца хеттарш до вай, хеттарш вай до дела вайна, вайн билггал ца хуучунна вай жоп ца ло, вай хуучунна вай олу, ткъа вай шо ссылка ю вай чу хӀоттийна луучунна хаттар жоп дала. ТӀаккха и цхьа вашо хаттар делира соьга, ша Къуръана дуьйцуш ша гӀазкхийн маттахь Эльмир Кулиевс баьхьна дина долу. Цхьаболчара и деша мегар дац олуш шайга гӀазкхийн маттахь. Вукхара хӀуманна ца боху, иштта цунах лаьцна. И муьлхха деш гӀолехь долу. Хаттар дара-кх, Аллах реза хуьлда. Аллах реза, Мусамма, хайр, баракаллаху фик, жазакаллаху хайран. Къахьегарна, дин даржадарна Дела шен дуьхьа дойла. ТӀаккха ша иза переводах лаьцна аьлча, перевод суна гинчараха, и Абу Ӏадили перевод суна уггар гӀоли хета, Абу Ӏадили перевод цхьа уггар хьалха манхӀаж тӀехьа нийса ю иза, Кулиеви цхьацца меттигашкахьа цхьа и маьӀна дуй цхьа ма хетта, билггал ца долуш меттигаш хуьлу цунна, юха и цхьайолчу меттехьа, и Делан цӀераш хьокъехьа, цхьа жимма, цхьа иштта цхьа муха олу цунах, уклон йолуш санна хета цигахь. Ну, цхьа даккхий хӀуманаш дацахьа, ма гӀолехь муьлха ю аьлча, цхьа еша мегар дац аьлла цхьа хӀума ца хета суна, Аллаху аӀлам, Кулиев. Вуьшта гӀолехьа цхьа шеко йоцуш Абу Ӏадили дерг ду, хӀинца долу йолчарах, доступно йолчарах. Иза доступно ю, даже программаш чохьа, массо а программаш чохьа хуьлуш ю. ТӀаккха и Абу Ӏадили цхьа сокращённый СаӀди тафсир юкъе цхьа скобкаш чохь цхьа цума а дала деша, цо цхьа гуттаре дика доккху цунна маьӀна цхьа. То есть оцу аятийн маьӀна хьа а доссуш доккху цо, и дукхачу хьолахь дуй. Цундела однозначно Абу Ӏадили дерг дешар гӀоли ду. Валлаху аӀлам. СаӀди жим тафсир царна дежа, СаӀди дерг вообще дика ду. СаӀди перевода Кулиеви цхьа перевод дина, цул тӀаьхьа СаӀдичун къамел ду, цундела Кулиев перевод тӀехь цхьаъ далехьа, тафсир юкъахь цунна билгалдер ду-кх иза. Дас дийцича. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлда шуна. Амин. Амин, Аллах реза хуьлда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Цхьа саг ву, масала, цхьа саг ву, Европе Ӏаш шен кехат долуш болх некъ беш. ЦӀа ваха йиш яц цунна, шен аьтту беш цӀа гӀур волуш ву, цу хьолехь мусафир хир вуй и баха. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хир вац хьуна иза мусафир. Шен Ӏаш вехаш и цигахь валехьа, тӀаккха и шен цхьа маца а цӀа ваха ният долуш иза валехьа, цунах мусафир ца хуьлу. Цунах мусафир ца хуьлу. Мусафира шен хьал цхьа билгал доцуш верг. Я, масала, на чемоданных настроениях верг. Я шабашке вахана цхьа болх беш, иштта верг ву мусафир. Цунна даже хан билгал вай яц аьлча, иза ву мусафир. Я шен ВНЖ, кхидерг там, шен кехаташ болх беш, шен, да, Европе до поры до времени Ӏаш волу сага, цунах мусафир ца олу. Валлаху аӀлам. Мергаш хан хиллачул тӀаьхьа 1,5 часа даьлча пхьуьйр ламаз дар муха хьал ду боху? Мергаш динчул тӀаьхьа 1,5 часа дукхачу хьолахь, дукха йолу меттигашкахьа ламаз хан хуьлуш ю. Ламаз хан хуьлуш ю. То есть иза, муха олу цунах ала, цхьа вай дукха долчу хьолехь аьлча. Уьш цхьайолу меттигашкахь расписание тӀехь цхьа жимма кхин йоккха разница яц, дукхачу хьолахьа, дукха йолу меттигашкахьа, и, муха олу цунах, и мергаший пхьуьйран юкъахь йолуш йолу хан где-то 1,5 часа ю примерно. Дукха йолу меттигашкахь. Ма жимма разница хила йиш ю, аьлча разница хила йиш ма ю, но, амма ша и мергаш ламаз, пхьуьйр ламаз дан мегар дуй аьлла цунна ориентир юй. Цунна ориентира иза 1,5 часа яц. Цунна ориентира буьйса тӀекхачар ю. Буьйса тӀекхачар, то есть бода тӀекхачар, масалан, ден билгалонаш дӀа а йойла. Ден билгалонаш дӀа а йойла, и буьйса тӀекхачар, и ю-кх пхьуьйр ламаз хан юй, Ӏеламнаха билгалъеш ерг. И цундела иза цу хӀуманца цхьаьна дуста дезаш ду иза. И пхьуьйр ламаз, муха олу цунах ала, и полностью ден билгалонаш дӀа а яьлла, седарш гуча а девлла, бода тӀе бар дуй, и ду-кх пхьуьйр ламаз хан иза ю. Цундела цуьнца цхьаьна дуста деза иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайдани, хӀун ду шу, хӀун ду цигахь? Дела дац, алхьамдулиллах, хӀун ду цигахь, шу лардой? ХӀумма дац, баркалла, хӀун тасбарда. Сан хаттар дара. И тхан наггахь деш долу суннаташ дара, ахь дийцина, Рамазан хьалха диъ ракаӀат, ши ламаз де волу сан кира. ХӀаъ. Цкъа тӀе батта, цкъа тӀе йоккхал тӀаьхьа, алхьамдулиллах. Да, да, диц дала. Де, диц ма ца делла, нормально. Кел даьлла ма ду хьайса. Аса мишта. дац, цунна дозалла дийца бахара. Делахь цу хьокъехь деана хьадис ду Ӏелигара, радияллаху анху, «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا», аьлла. Делан Элчано аьлла, доӀа дина-кх цу сагана. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла, малхбузара ламаз хьалха диъ ракаӀат дина волчу сагана аьлла. Диъ ракаӀат дина волчу сагана аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, доӀа дина. И доӀа ду цу хьокъехь деана, билггал Делан Элчанера сетта, алейхиссалату вассалам. Делан Элчано массо а хенахь деш хилла аьлла ца деана, и цо массо а хенахь деш хилла долу суннаташ вайна хууш ду, муьлха дерш ду. ТӀаккха, амма и малхбузара хьалха долуш долу и ши ламаз, диъ ракаӀат суннат ламаз, иза массо а хенахь деш хилла дац. Дан йиш юй аьлча, дан йиш ма ю олу иза Ӏеламнаха, амма цу Делан Элчано цхьаъ уза динарг я цо де аьлларг дан йиш йолуш ду аслунгахь. Амма иза, муха олу цунах ала, и суннат кхочуш хуьлуш ду, иза доӀан жоп хуьлуш ду, ахь цхьаъ уза иза дича хьайн дахарехь. ТӀаккха иза наггахь дарх муххале дика ду иза. Иштта хьал ду-кх цу хьокъехь, оцу малхбуза ламаз хьалха деш долу диъ ракаӀат суннат ламазан. Аллаху аӀлам. Иза шеш ракаӀат деш по отдельности дала деза, я диъ ракаӀат цхьаьна дан? Иштта дан йиш йолуш ду-кх иза. Шиш деш дукхачу хьолахь Делан Элчане деанарг и ша суннат шиш ракаӀат дар ду. Амма сунната шиъ, диъ, пхиъ, ворхӀ дан йиш йолуш ду-кх иза ламазехь. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара сан. Суна хӀун вазира, тахӀажжуд динчул тӀаьхьа цхьа ракаӀат дан, тӀаьхьа витр дац, цунца дӀадерзийча, чӀогӀа деза волуш хезира. ХӀинца ши ракаӀат, цхьа ракаӀат витр дац, и шиъ цхьа ташаххуд санна, и кхо ракаӀат цхьа дан дича деза ду бохуш хеза суна. Цунах. Делахь иза цхьа паргӀат, муха дича паргӀат хӀума ду иза, цигахь башхалла йолуш хӀума дац. Амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша хьахдина дерг, иза «صلاة الليل مثنى مثنى» аьлла ду, буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат ду шуна, шиш ракаӀат ду шуна. ТӀаккха «وإذا خاف أحدكم الفجر فليوتر بركعة» аьлла. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз хан тӀекхача, билггал герга ханчу хенахь шаьш кхералахь, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьчча шаьш кхералахь, цхьа ракаӀат дӀадерзаде аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза Делан Элчано лелош хилларг ду, дукхох Делан Элчанга деанарг ду. Иза вуьшта кхоъ дан йиш йолуш, кхоъ дина меттиг ю Делан Элчано цхьана саламцани. Пхиъ дина меттиг ю Делан Элчано цхьана саламцани. ВорхӀ дина меттиг ю Делан Элчано цхьана саламцани. Цхьаболча исс дина меттиг ю олу. Ткъа цундела исс ракаӀат болу донсу иза. Цундела иза уьш деана ду-кх, уьш мел долу агӀо йолуш ю, иза дан йиш йолуш ду. Амма дукхох дерг иза, дерг уггаре гӀоле дерг, дезох дерг иза шиш деш, цул тӀаьхьа цхьаьнций дӀадерзадар ду. Валлаху аӀлам. بارك الله فيك. وفيك بارك الله. АллахӀ реза хуьлда шуна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Временный развод я мега Европе. Из-за того, что майра зудий балха ма дахана, коммуналки зверские цены. Развод йича кӀезиг ло боху. Мегий? ШолгӀа, так, первый хаттар иза дара. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ша временный развод ца хаьа суна, муьшта фиктивный развод ала гӀеш хиларг ву, наверное, кехат тӀехь. Кехат тӀехь развод де йиш йолуш ю, иза развод ца хуьлу вай динехь, кехат тӀехь развод ярх. ТӀаккха и цхьацца налог тӀера цара йоккхуш хилча, я цхьа ахча луш хилча, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. И цига ЗАГСехь, масалан, развод дина, то есть Ӏедалан гергахьа марзуд хир дац кхуза. ТӀаккха и Ӏедалан гергахь цӀийндас ваха а ван, ас сайн зуда йитан цо алахьа, нагахь санна, ас сайн зуда йитан аьлла, иштта оцу дешнаш царна цо алахь, тӀаккха южар ю и развод. Южар ю иза, амма цхьа просто роспись хӀоттарций, я зудчо ша яхана дарций, я вообще ахча делла, масалан, просто ЗАГСе ахча делла, иза яйтарций вообще цхьа проблема йолуш хӀума дац. Валлаху аӀлам. ШолгӀа хаттар ду: чтобы ногти не грызть, бесцветный лак хьакха мегий, но нет красоты. Привычка инзаре къаьхьа ду-кх. И привычка инзаре къаьхьа ду лак. Да, кхин галдаьлла хӀума ца го суна цига, Аллаху аӀлам. И привычка дӀаяккха, масалан, прозрачный. Вообще лак, просто лак царний, ламаз эцар царний, ламаз эцарна цо новкъарло еш далехь, масалан, и лак. МӀара тӀе хи тӀе ца кхочуш. Цу хӀуманна хоьттуш хила мега иза, я хазаллана хоьттуш ду дац ца хаьа суна. Муха далехь а ша и, масалан, привычкан отвыкать дархьама хьакха йиш ю иза, но ламаз оьцучу хенахь дӀадаккха дезар ду-кх иза, валлаху аӀлам. Так, бисмилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мы хотели каждый день включать Коран в мечети нашего села, бах. Большинство поддерживает эту идею, но есть и те, кто против. Они объясняют своё мнение тем, что у одержимых людей могут возникнуть приступы. Как поступить в такой ситуации? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Каждый день включать Коран в мечети. Зачем это делать вообще? ХӀун дан деш, то есть, арахь агӀор бах техь цо, чоьхьа агӀор бах техь, хезаш валахь, уточнить ди. ХӀунда аьлча кху Къуръан летта, может, нахана новкъарло ян мега, масалан, арахь агӀор летош делахь. ТӀаккха иштта хир ду-кх, наверное. Чохь летош хилча, чохь масех новкъарло арахь бах. Арахь лето гӀуллакх дац Къуръан, арахь Къуръан летта дин ма дац маьждиг. Маьждиг ламаз дан дин ду, нах чу бахийта дин ду, чохь гулбалийта дин ду, пайда эцийта дин ду. Арахьа Къуръан дийшта. Арахьа азан ду деш. Пхиуза азан ду. Къуръан дац доьшуш. Цундела, уьш цхьа бахьана долуш доьшуш хилча, я понимаю, цхьа ван веана, цхьа саг цхьа хаза Къуръан доьшуш, он читает, и там какое-то мероприятие там идёт, это понятно, но уьш хӀора дийнахьа Къуръан летта, иза нахана новкъарло цунах. Даже Къуръан доьшуш новкъарло даже муха цунах ца хилахь а, иза, масала, нахана помеха шен йиш йолуш дац. ТӀаккха я Къуръан доьшуш дац иштта маьждигехь, не для этого сделана мечеть. Цундела этого не надо не делать и не стоит. Даже внутри не стоит этого делать. Да, хӀунда аьлча Делан Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам, маьждиг чохь ша Къуръан доьшуш долчу хенахьа, йистехь волчун новкъарло ма елаш, хӀора а шен Деле хьесталаш, шен болх беш ву шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунаха даже маьждиг чохь Къуръан доьшуш хенахь вовшах новкъарло йиш йолуш дац. Валлаху аълам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан хаттар дара, сан шолгӀа зуда ю. Сан шолгӀа зуда ю, суна цхьацца хӀума езаелча первичун эца езар ю олий, суна ца оьцу любой совгӀат, например, кегий хӀума даже я много не жду, и нийса дуй баха. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Массо а хӀума хьуна оьцуш йолу или хьуна совгӀат делча, обязательно цунна а массо а хӀума эца еза аьлла дац. Масалан, хьуна помидораш езаш хила мега, цо вукхунна помидораш ца езаш хила мега, цундела цунна помидор эца еза аьлла эца йиш яц, я, масалан, котам жижиг ахь ца дуу, цунна котам еча, хьуна котам эца еза болу бакъ дац иза, бух болуш хӀума дац. Цигахь нийсо ша аслунгахьа, аслунгахь йолуш йолу нийсо ю цигахь хьахдинарг ду, шига лелачу агӀор нийсо яр ду цунна тӀаьхьа дерг. ТӀаккха, масалан, хьуна цо цхьа совгӀат делла определённый. Цунна а шен аьтту баьлла совгӀат ло-кх цо следующий раз, масалан, бах вай. Цундела, амма хьуна цхьаъ езар аьлла определённо, хӀинца хьо мороженое еза, мороженое эцна цо, цо мороженое эца еза бохург дац иза. ТӀаккха иштта хьал ду, муххале юуш йолу хӀумий, цхьа тӀеюхуш йолу хӀумий. Ткъа явно цо харцо лелош ца хилчахьана, массо а хенахь первичун оьцуш, массо а хенахь второйчун оьцуш, иза лелаш ца хилчахьана, цо явно зулам деш ца хилчахьана, шега лелачу агӀор нийсо лелийчахьана ваьлла ву иза. ТӀаккха хӀун олу цунах, хьуна цхьаъ езар аьлла. Ну, иза, вай ма-аллара, цхьа дукха чӀогӀа цхьа напрягаться дан дезаш хӀума дац иза, но явно харцо лело йиш яц, валлаху аӀлам. Нийсо, вай уггар чӀогӀа цунна тӀеоьжна йолу нийсо, то есть ваджиб долуша йолуш йолу нийсо буьйса яккхар ду. Буьйса яккхар ду, иза цу тӀехь нийсо лело езаш ю. КхидӀа долуш долу хӀуманаш тӀехьа, иза уже сердцу не прикажешь олуш хӀума ду-кх цигахь. Дала Къуръан чу хьаха а дина, шу шайн мел чӀогӀа лиъча шуьга нийсо лелор яц шуна аьлла. Шу нийсо лелор яц шуна. Иза дегнаш царна дерг ду боху Ӏеламнаха. Цхьаъ дукхо езар вукхул а, то есть цхьаьний чӀогӀа тӀетевжина хилар вукхунчул а. Иза, то есть адамийн контролировать ца долуш хӀуманаш ду уьш, я цуьнга дӀакхеллаш хӀуманаш дац уьш. Цундела коьртаниг иза, вай ма-аллара, буьйса екъар ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. У нас принято, когда двоюродные сестры и двоюродные братья собираются вместе, пьют чай за общим столом и смеются, шутят. Как правильно они должны вести себя по шариату, ведь они не махрамы друг другу, хоть и росли с детства вместе? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Цигахь дерг муха дича, уггар чӀогӀа лардан дезаш дерг, иза муха олу цунах ала, иза уединение ю, то есть ша ца дисар, ша цхьа боьрша саги, цхьа зуди ша ца дисар ду. Ткъа вуьшта уьш гергара нах ма буй, уьш гергарло леладари, бист хилари, чай малари цигахь цхьа кхин галдаьлла хӀума дац цигахь, то есть шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума дац цигахь. Цхьа дозанаш лардичхьана дуй, шарӀан дозанаш лардичхьана цигахьа, уьш ша гергара болче дӀа ма ца бовлу уьш, гергара болче дӀа ца бовлу уьш. Ткъа цундела иза цигахь хьарам хьанал къастош хилчхьана, духар ларош хилчхьана, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Абу Халид. Абу Халид, машина чохь гергара йоккха ши зуда по домам дӀасайигар проблема бу, йига цхьа саг ца хилча, плюс отец аьлла хилча. Иштта ши, вацош же, иштта же ши чигар. Ша машина чохь дӀайига проблема яц, иза ша вуьйш ца хилчхьана, цо, масалан, шена мегаш йоцучу зудчунна царна, шича маьхча царна ша вуьйш ца хилчхьана цу чохь, цу машина чохь. Вуьшта дӀайига сага а вацахь, масалан, царна такси лаьцна йогӀучул цхьа ша дӀайигар гӀоли ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха иза, и цигахь лардан дезаш дерг и ша ца йисар ду. ТӀаккха, масалан, цо цхьа ши цхьа хьаоьцу, кӀант оьцийла цо, я ваша оьцийла цо. ТӀаккха цигахь вообще цхьа проблема яц. ТӀаккха шиъ цхьаьна йигарх проблема яц. Масалан, деши шича дӀаюгах цо, масалан. Я деши маьхча, ши маьхча, масалан, дӀаюгах цо. Цигахь цхьа проблема яц. Цундела коьртаг цигахь ша ца висар ду. Коьртаг цигахь ша ца висар ду. Амма хӀинца вай ма-аллари, царнахь шаьш дӀабаха безаш хилахь, нагахь санна, дӀайига саг ца хилахь, масалан. Иштта меттехь дӀайигарх галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Накъостий нанна маркхета мега боху. Накъостий нанна маркхета ца мега, то есть нехан зударшна мер беттабала вай йиш яц. Мер кхетар муха дича, то есть нехан зудчух кхетар ду. То есть тӀаккха Делан мостагӀаша цхьацца йийца ма юьйцу, типа, хӀунда аьлла шуна санна дага хӀума ца оьхий тхуна, хӀунда аьлла дай, эс дай, важа дай бохуш. Делан дозанаш ду уьш. Нехан зудчух кхета йиш яц, йоккха елахь, жима елахь кхета йиш яц цунах. ТӀаккха, ну, йоккха цхьа къанъелла зуда хилча, конечно, иза цхьа аттагӀа ду, иза церан духарца а царна аттагӀа ду шарӀанехь. То есть церан духар а дац кхин чӀогӀа ларво дезаш, масалан. Жимачун санна. ТӀаккха, амма мер кхетар муха дича, то есть нехан зудчух дӀахӀотталур ма дай иза. ТӀаккха иза лар тӀехь дац иза, я Ӏадатца а дац иза, я динца а дац иза лар тӀехь. Привычка хиларх, я нахана юкъа цхьа лелаш хӀума хиларх, это не означает, что хӀинца вай дайша лелийна дара бохуш, цунах дин дина лела йиш яц вай. Динан бӀостанехьа догӀуш долу хӀума Ӏаддитта дезаш ду. Динан бӀостанехьа догӀуш долу хӀума Ӏаддитта дезаш ду. Масалан, зудчуьнга салам дахьа олу вай, тахана мер кхетар ду, куьг далар, масалан. Куьг салам ло-кх вай зударшка, масалан. Иза вайн юкъахь хилча хаза хир дарий и, масалан? Да, вай къоман хазахеташ хила мега иза. То есть юкъахь даьржина хилча, привыкнуть дина долу хӀума нормально ма хетий, иза шарӀаца догӀуш далахь дацахь а. Ткъа нехан зудчун, масалан, салам далар вай даьржина юкъахь хилча, вайна хӀинца ненормально хета-кх иза. Муха хир дара хьо нехан зудчун кӀетӀе вахана или хьайн шича, масалан, салам делча куьг луш, масалан. Мер кхетар нормально хета вайна, куьг далар ненормально хета вайна. ТӀаккха дӀа ойла йича, иза мер кхетар кхин хуже ду. ХӀунда аьлча мер кхетар хьо тӀема кӀел воьдуш ву иза, или хьан тӀема кӀел йогӀуш ю иза, масалан. ТӀаккха иза куьг даларел хуже ду иза. ТӀаккха Дела Ӏайшата боху, радияллаху анхьа: «ما صافح النبي عليه الصلاة والسلام يد امرأة قط», боху цо. Цкъа а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, зуда тӀееача, цунна куьйгах куьг тоьхна ма дац. То есть салам делла ма дац, цо куьг тухуш дуй. Даже байӀат дечу хенахь зударш, и цигахь хьахдина дуй и хьадис. БайӀат дечу хенахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, боьрша куьг луш хилла-кх, масалан, байӀат дечу хенахь Делан Элчане. Цара генара дора боху цо. Цара ишар царний дора боху байӀат. ТӀаккха Делан Элчанна байӀат деш болуш а. Салам, куьг ца Ӏуьттинарг цо цара, я куьг ца тоьхнарг цо цара. Ткъа цунаха, масалан, мер кхетара, и динан дуьхьал догӀуш, бӀостанехьа догӀуш Ӏадат хилча, иза Ӏаддита хьажа веза. Иза Ӏаддита хьажа веза. Масалан, мер кхета хьан тӀе йолалахь а, юьстах вала веза, масалан. То есть дӀахила веза, шен ма хуьлу цу хӀуманах ларвала хьажа веза саг дуй. ТӀаккха, я, масалан, я кхето хьажа веза, шен ма хуьлу, кхеташ, то есть девзаш и дацахь а, хӀунда аьлча дуккха дийцина-м ду иза, тем не менее, тахана карабо-кх нах, и мер кхетар хӀинца, хьо хьа а хайна, видеош йохуш, да, сан доттагӀчун со-м кхета, сан доттагӀчун зудчун мер, сан доттагӀий, сан зудчунна а кхета мер бохуш, кхета. Иза къонахалла йолуш санна, я иза цхьа нохчалла долуш санна, понтоваться а деш дац. Ткъа цунаха иза лар тӀехь ма дац иза, масалан. Тем более хьан доттагӀчун зудчун, хьан доттагӀа чу хьан воцуш, хьо воьду, масалан, хьо мер веттала цунна, например. Лар тӀехь хӀума дац-кх иза. Цхьа а хӀума цига дагада оьшуш а дац. Акхар дийца муьйца дагадогӀий, ца догӀий бохуш. Цига хӀума дагада оьшуш а, лар тӀехь дац ша услунгахь. Ткъа цундела лар тӀехь доцуш дерг Ӏаддита дезаш ду вай. Лар тӀехь доцуш дерг, динанца догӀуш доцуш дерг, я Ӏадатца догӀуш доцуш дерг, лар тӀехь долуш долу хӀуманца догӀуш доцуш дерг Ӏаддита дезаш ду. ТӀаккха тахана вай мел долу Ӏадат, да, вай Ӏадаташ дуккха а хаза Ӏадаташ ду вай нохчаши. ТӀаккха ислам динера ду, Ӏадаташ ду дуккха а. ТӀаккха и ислам динна вай лела дин хилар билгало ю иза вай дайша. ТӀаккха цхьадолу къомаш юкъахь ша и гӀиллакх дохуш хуьлу адамалла царний хьадеана а хуьлу иза. Фитрат ю, фитрат царний хьадеана а хуьлу иза. Цхьадолу хӀуманаш, цхьадолу къоманашна юкъахь цхьадолу Ӏадаташ ирча хуьлу. Ӏарбошна юкъахь хилла иза. Элча веанчу хенахь хаза дерш хилла, хаза доцурш хилла, масалан. Ирча хӀуманаш хилла. Да, гуттаре ирча хӀуманаш, ирча Ӏадаташ хилла, масалан. Дуй, то сийцани связанный дерш а хилла. Амма и вон дерш Делан Элчано дӀакъевлла, хаза дерг дитина, тӀе мукъарло йина, хьошалла дар хуьлийла иза там, лулахо ларар хуьлийла иза, комаьршалла хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза. Уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе чӀагӀо йина, мукъарло йина, чӀагӀдина. Хаза доцург дӀадаьккхина. Всё, цу тӀехь дӀадолуш ма дуй иза. Да вай цхьа, вай особенный народ ма яц, вай цхьа Аллах харжа а хаьржина цхьа, вайна цхьа исключительно цхьа хӀуманаш кхечарна доцуш хӀуманаш дина къам ма дац вай. Вай динехь хьадеанарг къобал деш, дохуш доцург Ӏадда дуьтуш лела дезаш ду вай. Цунаха иштта хьал ду цу Ӏадатах лаьцна. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Юрист деша вала мегар дуй бах, свободное посещение ю боху, хӀума Ӏамош деш ца хилча. ХӀума Ӏама деш ца хилча, в дальнейшем болх бан ниет ца хилча, просто чтоб числился в колледже, галат дер дуй, брат. Ну, цхьа къам хир дац цунах, оьшуш дац иза, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша юристан деша, цхьаболу Ӏеламнаха, хьуна законаш довзархьама, церан низам довзархьама, болх бер ца хилча, низам довзархьама Ӏамадан мега аьлча, мега олу цхьаболчара, дукхахболчара магош дац ша церан низамаш, масалан, сихьран царна связывать дан дукхахболчара иза. Сихьр Ӏамадан мегаш дац, то есть философи Ӏамо мегаш яц, хьо цунах царна дуьхьал цхьа болх бан гӀерташ ца хилча. Цхьа иштта меттехь бен вогӀу йиш яц цигахь. Кхузахь а хӀокху дуьйцург просто числиться дар ду-кх цигахь, числиться дар хьуна цигахь. Кхин цхьа галдала хӀума дан аьлла ца хета суна, Аллаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, Абдулла. ХӀусамда вогӀуш ца хилча, сайн берашца, сайн дас, со дас еха меги. Сайн берашца со дӀасаеха меги боху. Берийн 11-10 шо ду боху Турци Нохчийчу, масалан. Турци Нохчийчу, масалан. Сец веача, важа зуда эца ваха вези, со эцех вахча, важа зуда эца ваха вези боху, ас сайн чотах вуьгуш хилча, сайн гулдина семьях бохург ду хьуна ас сайн. Делахь, ша ара а яьлла, яха йиш яц зудчунна йистехь махьрам воцуш, то есть 10 шо кхаьчна долу бер махьрам лоруш дац, иза бер ду, пайтар ваьлла кӀант хьоьца хилча, тӀаккха яха йиш ю хьай. Вуьшта, хӀун олура цунах ала? ЦӀийнан да, масалан, ахь муххале хьайн чотах вуьгуш волуш, то есть хьайн гӀуллакхана вуьгуш волу, хьайн чотах вуьгуш волуш хилча, хьоьца иза ван везаш ву, масалан, хьо цига яхийта иза реза валахь. Хьо хьашалгӀа яхийта реза валахь. ХьашалгӀа яхийта реза вацахь, хьо цига яха йиш а яц, муха дийцча. Иза реза а воцча, яха йиш яц хьан цига. Соьца веача вукху зудчунна. Хьоьца веача вукху зудчунна ваха ца веза, хӀунда аьлча хьо дӀаюьгуш вахча, вукхунца ваха веза аьлла хӀума дац. Хьо дӀаюьгуш хьан маслахьатана иза веаний, цигахь цо, масалан, хьоьца яьккхина йолу хан вукхунна дӀалур ю цо, и всё, как бы. Амма цхьа, масалан, цхьа особенно метте юьгуш хилча, например, там, Ӏумрате юьгуш ву цо. ТӀаккха хьо цо йигахь, тӀаккха юьгур ю цо, вожа, масалан, шен аьтто ма хилла. Иштта хьал ду цигахь. Хьо эцна Нохчийчу ваханера аьлла, иза эцна Нохчийчу ваха везаш хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Следственный комитетехь, прокуратурехь и структурашкахь болх бар санна хьукам дуй боху, МВД болх бар санна дуй иза боху. Ду хӀа, Следственный комитет, прокуратура, то есть ша судебной системица царна связанный йолу хӀума юй, судебной системе, исполнительный, наказательный, там, законодательный, то есть цу юкъахь йолуш йолу и ответвленеш царна, то есть судебной сфере царна связанный долуш долу хӀума, и цигахь болх бан йиш йолуш вац бусулба саг. Военный структуре царний связан долуш долу меттехьа, то есть герзан царний эскар юкъе ваха йиш йолуш вац бусулба саг, керист пачхьалкхехь. Я эскар юкъе ваха йиш йолуш вац, я судебный система юкъе ваха йиш йолуш вац, я правительственная система юкъе ваха йиш йолуш вац, то есть управление, законодательство там и так далее. То есть и оцу кхаа сферах ларвала везаш ву, кхин сферашкахь болх бан йиш йолуш ву бусулба саг. То хуьлийла сельское хозяйство, хуьлийла там, не знаю, цхьа гражданский любой кхидӀа йолуш направление шу, масалан. Военные, законодательные, исполнительные сфераш уьш ца хилчхьана, валлаху аӀлам. Лийчинчу ламаз эцча санна лоруш дуй боху Абдуллас. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дац хьуна. Лийчинчул тӀаьхьа ламаз эцча санна лоруш дац, ахь фарз хи тӀера хьо доккхуш валехьа, тӀаккха ламаз эцча санна лорур ду. ТӀаккха ламаз эцар цу юкъе догӀуш ду, ахь фарз тӀера доккхуш хилча. Вуьшта хьо луьйчуш валехь, лийчина ваьллачул тӀаьхьа ният дина, хьо хьайн ламаз оьцучу меженаш кӀел а гӀиттоша, ахь уьш йиллачхьана ламаз керахь хир ду хьан, иншаллах, ламаз эца ният а дина. Валлаху аӀлам. Так. Ламаз дечу хенахь тӀаьхьара деш долу сужуд дахдар муха ду боху. Ламаз дечу хенахь тӀаьхьара сужуд дахдара, то есть выделять деш, массо а хенахь тӀаьхьара сужуд дахдар, иза бидӀат хила мега. Вуьшта дахда йиш ю шен лууш долу сужуд дахда йиш йолуш, хьалхара дерг, шолгӀа дерг, кхоалгӀа дерг, дилгӀа дерг. Амма цо, масалан, шен сужудехь массо а доӀа дан а лууш, шен цхьа, шен виц ца валархьама, тӀаьхьара сужудехь доккху цо доӀа, масалан, юха ша хьалавеача муьлха сужуд дара техь бохуш, ойла йийр йоцуш, шен низам хӀоттийна, тӀаьхьара сужудехь доккху цо доӀа, масалан, иштта дан йиш ю. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша ламаз цхьана барамехь деш хилла дукхачу хьолахь. Цхьана барамехь. То есть ламаз, рукуӀ хуьлийла, сужуд хуьлийла, бисмилла дешар хуьлийла, аттахьият дешар хуьлийла, массо а ракаӀатехь цхьатерра доьшуш хилла цо. То есть цхьана барамехь лелош хилла цо иза. Цундела иза иштта леладар гӀоле ду, цхьана барамехь дӀадахьар гӀоле ду иза. Иза гӀоле дерг ду. Валлаху аӀлам. Ламаз дан хан тӀекхаьчча, в ту же минуту дан дезий иза, я можно 5-10 минут позже? Ламаз хан тӀекхаьчча дан йиш йолуш ду иза, Аллаху акбар ма аьллехь имамо, ламаз дан йиш йолуш ду, дӀадерка йиш йолуш ду, я суннат дан йиш йолуш ду. И ламаз хан чоьхьа яларца и ламаз дан йиш йолуш ду. Ну, 5-10 минут подождать дича, цхьа муха хенаш а, цхьа тайп йолу ма яц, уьш, цундела 5-10 минут подождать дар дика хир ду аьлла хета, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча дукхахьолахь маьждигаш чохь иштта 10-15 минутехь собар деш хуьлу, и ламаз, муха оцунах, и ламаз дӀа ца доьркуш дуй. Цундела иза цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Так. Кхин цхьа хаттар дара боху, хьехархо стаг хилла, Ӏарбойн мотт хьоьхуш, цунна урокаш эха мегар ду, ша берш а йижарий хилча. Цигахь кхин цхьа хаттар дара. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша хьехархо боьрша стаг хиларх, уроке ваха йиш ю, ладогӀа йиш ю, цуьнан царна уединение хила йиш яц цигахь. Муххале юкъахь пардо далехь, масалан. Пардо, масалан, я интернет чохь хуьлийла иза, то есть вовшах ша пардо хилар, Ӏеламнаха пардо хила деза олу, боьрша стаг зуда, масалан, боьрша стага зудчунна хьоьхуш хилча, зудчо боьрша стагана хьоьхуш хилча. ТӀаккха яра интернет чохь, масалан, видео дӀаяйича хьан пардо долуш санна ду, и ци единственное цигахь лардан дезаш дерг иза уединение ю, то есть один на один ца хилар. То есть лично урокаш олу цара, хӀун олу цара ала. И ца хилча хьан галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Зудчуьнгара боьрша стага эца йиш ю Ӏилма хьан, боьрша стага зудчуьнгара эца йиш ю. Иштта дуккха а Ӏеламнахагара, салафашкара хьадеана дуккха а долуш ду уьш. То есть боьрша нах зудашна тӀе лелаш хилла, зудаш боьрша нахана тӀе лелаш хилла, цигахь Делан дозанаш лардеш хилча хьан цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. ХӀокху балхахь болу шорта, хӀокху балхахь болу шорта пайда бу хьуна, ваша, вай къоман. Шорта вежарий хуьлу хьуна ладугӀуш, пайда оьцуш, ахь аьллера. Аьлча тӀелоцу хӀума, Алла реза хуьлда, Алла реза, васана хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Так, ахи, пожалуйста, повтори насчёт юриста. Деш, это просто, чтоб числиться. Проблема яц, просто числиться, иншаллах. Салам алейкум, если парз луьйчуш тӀера даккха дезий, а вода не идёт. Парз луьйчуш тӀера даккха дезаш ду, вода не идёт, кроме очень холодной. Что делать, если нет света и газа согреть? Но время намаза пришло. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ламаз хан йоьччалехь шийла хи царна лийча йиш йоцуш хьал далехь, масалан, цомгуш хилар кхерам болуша, тайам дан йиш йолуш ву иза. То есть хи ду цуьнгахь, шийла ду-кх иза. Лелалур долуш дац-кх иза, масалан. Иштта меттехь шен тайам а дина шен ламаз дан мегар ду. То есть пенах ши куьг тоьхна, юьхь тӀе хьаькхна, шен ламаз дичхьана ваьлла-кх иза, валлаху аӀлам. Так. YouTube чу цхьа страшно опасный хаттарш ма язъе шу дика дара. Ю бочча язде шу цхьа опасный дерш. Да, опасный хаттар ду, Али, язош дерш. А ты давай, аш таз ма дийца. ХӀан-хӀа. Тахана нохчийн маттахь ю вай. Кепка лелор муха ду, боху, мегаш ду я дац, керстах тарвалар лорий иза? Ша кепка лелор, Ӏелимнаха тахана уже керстах тарвалар ца лору иза, хӀунда аьлча яьржина ю иза нахана юкъахь хьалха. Масалан, цхьаболчара цхьа 30 шо хьалха костюм лелира, масалан, костюм хьаьжча лелира, керстах тарвалар ду олуш хилла. Тахана иза олуш дац Ӏелимнаха, хӀунда аьлча даьржина иза нахана юкъахь. Хьалха цхьана хенахь, цул хьалха-м хи, цара санна футболки, там, хӀун олу цунах, хьаьжча лелича олуш хилла мега иза. Ткъа цундела иза хан-замане хьаьжжина ду иза. Ткъа нахана юкъахь хьакхеташ долу хӀума дуй, и ду цигахь нахана юкъахь лоруш долу хӀума, масалан, и кепка, цхьа определённый, цхьа хӀума далехь тӀеюхуш, цхьа хӀума елехь, масалан, иза керста бен лелош йоцуш, церан къаьстина дохар долуш иза хӀума хилча, иза тарвалар хуьлуш ду. Амма тахана, масалан, и царна ду аьлла дацахь иза, хӀун олура цунах ала, билггал церан ду-кх хӀара аьлла дацахь, хьо, масалан, кепка кхуьссича, хьо керстах тера хир ву аьлла, я керстах тера лелаш ву аьлла хеташ дацахь нахана юкъахь, иза хир дац и тарвалар. Амма цхьайолу меттигашкахь хила йиш ю иза аьлча, хила йиш ю шуна иза. Масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь иза кепка лелор керстах тарвалар ду аьлла, иштта Ӏадат ду-кх церан, я иштта царна юкъахь устав ю-кх иза, масалан, лаьтташ. ТӀаккха иза осал ду, керстах тарвалар ду аьлла. Иштта меттехь лело мегар дац и кепка, масалан. То есть хьайна тӀе пӀелг хьажо я хьайна ала хӀума дита йиш йолуш вац бусулба саг. ТӀаккха иза Ӏадате хьаьжжина, къоман юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина ду иза. Валлаху аӀлам. Цхьана хенахь, вай жима долчу хенахь даже спортивный форма лелор оьсал хӀума хеташ дара-кх вай цкъа, масалан. Иза цхьа пижама йоьхна араваьлла санна хетара, спортивный форма йоьхна араваьлла саг. Нет, сегодня на русском нет у нас, Али, сегодня на чеченском. И опасный тоже у тебя вопрос. Не для прямого эфира. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если живёшь в Махачкале, и там справляют маулид, зикры, но приходится участвовать, помогать, готовить, убирать посуду, будет ли это куфром, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Куфром это не будет, муха дича. Керстанал хир дац иза. ХӀунда аьлча ша, масалан, мовлид ешар, зикр дар, масалан, иза ша аслангахь бидӀат юкъа доьдуш ду иза. БидӀат юкъа доьдуш ду иза, керстанал юкъа доьдуш дац иза. ТӀаккха иза цу юкъахь дакъа ца лаца йиш елехь, цу юкъе дӀавала хьан йиш елехь, я хӀу дина цомгуш хилла, дадайса хьакхайкхина аьлла, хӀу дина цу юкъе дакъа ца лаца хьажа веза бусулба саг, муха дича. То есть Дала хьарам дина долу хӀума, Дала магийна доцуш долу хӀуманна юкъахь дакъа лаца йиш йолуш дац вай. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», аьлла вайга АллахӀ Дала. Вон хӀуманна тӀехь, кхин мегаш доцуш долу хӀуманна юкъахь вовшаха гӀоьнчий ма хила аьлла. Цундела вай цу хӀуманах лардала дезаш ду. Цу хӀуманах лардала дезаш ду, дакъа лаца йиш йолуш дац. ТӀаьхьа я аьтту болчу а цу юкъе дӀавала хьожа, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Керист пачхьалкх гражданство хьаэцар мегаш дац, Ӏеламнаха ца магадо иза. Вон дикан мухӀли мегаш дац иза. Цхьа ца валлал хилча магадо-кх иза Ӏеламнаха. Ца валлал. Цхьа кхин ваха меттиг бац, цхьа кехат дац, цхьа хьо, масалан, некъ боьхна, хьо висина валехь, масалан, кехат доцуш, лела ца ло-кх дуьнен тӀехь, масалан, иштта меттехь магадо иза. Вуьшта шен харжамцани, шен лаамцани керист пачхьалкхана церан гражданство хьаэца йиш яц вай. Вайна цхьа юькъуш кхаьччаг, я хьо цу пачхьалкхехь дуьнен чу ваьлла, хьуна кхаьччаг хьаоьцу ахь, то есть хьан кехат доцуш хьо лела йиш йоцу, или иза хьаэца йиш яц, хьуна хьалуш ю иза. А вуьшта хьо и ваха а вахана хьайн харжамцани эца вахча, иза мегаш дац. Керист нехан гражданство эца. ТӀаккха мухӀли цу тӀехь цхьацца бехкамаш хуьлу, вайна ма хаари, низамаш къобалдан дезаш хуьлу, цхьацца куьг таӀо дезаш меттигаш хуьлу, гимн лакха езаш ерш хуьлу. ТӀаккха цундела иза, то есть арми ваха везаш хуьлу, вайна ма хаари, дукха хӀуманаш ду-кх цу кӀелахь. Цундела иза дан мегар дац. Шен ца валла бе, шен ца валла бе цунах. Ша, масалан, цунах цигахь вийна валехь, масалан, я кхин кехат доцуш виснехь вай элира-кх вай. Иштта некъ боьхна висинчун магадо иза Ӏеламнаха, вуьшта мегаш дац иза, валлаху аӀлам. Вуьшта цхьа хилийтархьама гражданство яккха йиш йолуш яц. Европехь юххе ас кхерам балехь, амма цӀахь хьан ваха меттиг ца хилча, я хьуна гӀо дан да ца хилча, я хьуна гӀо дан да ца хилча, иштта меттехь мегий? Ну, вай ма аллара, ас хьоьга ма аллара, хьан цхьа илла-билла хьан ваха меттиг йоцуш, кехат доцуш, хьо цхьа висина хилча. Иштта меттехь магадо-кх иза Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. Мегар дерг вай дийцарх. Фатихьа, хӀун ду цигахь, ма дуй лара вайо? Могуш-маьрша вайо? Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Могуш ву, мегаш ву, шу муха Ӏаш ду? Алхьамдулиллах, дика ду тхо. Высший уровень пилотажа. Алла Дала хилийта. Амин, Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Аюб бей. Хорошо я. Ду цигахь ма дуй? Эфир дӀахьоя? Кху чохь волуш товш дац, эфир дӀаяхьа. Bluetooth тӀехь ву моьтту суна, походу. Тамам. Так, со боцчуьра чекхваьлла, хаттаршна жоп делла. Кхин хаттар луш саг вацахь, иншааллах. Жим-жим дӀаерзо мегар ду. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Какая польза от азкаров, сколько надо в день произносить намазы? В Коране часто упоминаются, можете объяснить? Какая польза от азкаров? Азкары, как бы не было, это как защита, как иммунитет, духовный иммунитет человека. Так, Лайла, хьан хаттар юха ло ахь, если ответ ца деллехь. ТӀаккха и азкарш, уггар хьалха Дела хьахор ду иза, уггар хьалха ял ю иза. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дина ду иза, Делан Элчано де баьхна ду иза, ткъа вай ойла йича, азкарш юкъахь хьаьжча, дукхах дерш дуьӀанаш ду уьш, тӀаккха шайтӀан балах ларвар, жинни балах ларвар. Адаманна, адамийн иммунитет ду-кх иза. ТӀаккха цундела иза леладар дика а ду иза, цунна шена пайда бу иза. ТӀаккха намазы в Коране часто упоминаются боху, хӀара хӀун боху ду те? Намазы, ша, масалан, ахь дуьйцуш дерг ламаз далехьа, ламазе кхайкхам дуккха бу, ша цхьадолчу меттехьа Дела хьахор ду оцу юкъахь. Ша иза ламаз де бахар юкъахьа, масалан, зикр дашца а догӀу иза, салат дашца а догӀу иза Къуръан чохь. Амма цу тӀехь хаттар ша непосредственно хӀун ала лууш хӀума ца хаьа суна, бадигаш, короткий йолу дела. Делите иза. Аюб связехь ву, пропадать деш вац. Хаза хаттар даса бо. ХӀума ала валаш вац со боху Ӏелам нахана. Ӏелам нахана на вопрос аш Алла дин новкъа валар. Алла дин новкъа валар, гӀо дар, газе долу хьолан или шайгахь дуьненан ризкъ делахь, цуьнан цига дахар, цу тӀехь болх сен ца бо аш боху. Баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла дика ойла ярна. Делахь, газехь долуш долу хьоланна вай сагатдеш ду, вай болх беш ду, вай гӀо деш ду, рицкъанца гӀо деш ду, тӀаккха дуьӀа деш ду, тӀаккха сагатдеш ду, кхин вай цигахь далаш пока хӀума дац, цига вахалуш саг вац, я цхьа некъ бац, хьайн балехь, ахь бийцахь, хаза хетар ду. ТӀаккха вайга хьегалаш долу къахьоьгуш дам ду вай. ТӀаккха вай коьрта Ӏалаш ву, вай цӀахь долуш долу хӀума, вай цӀахь долуш долу, вай цӀахь болуш болу бала а, иза хьехадар ду вай, цундела иза хьехадар дукха хуьлу вай. Вуьшта ГӀазехь долуш долу хьал дицдала дац, дицдина а дац. Доладелча дуьйна дахь, вай далачу тайпана накъосталла деш, и царна, наха деш долу гӀо дӀакхачадеш, вайга хьегалчу агӀор. Ну, къахьоьгуш дам ду вай цу агӀор. Ӏуьйра ламаз 23:46 ю. Ӏуьйра ламаз 3:45 ю, шиъ даьлча, де мегаш дуй пхьуьйра ламаз? Де мегаш ду хьуна. Иза как бы ах буьйса яьлча санна хуьлу хьан иза. Ах буьйса яьлча санна хуьлу хьан иза. То есть ах буьйса ялале дан йиш йолуш ду-кх иза, ах буьйса яьлча а дан йиш йолуш ду иза. Пхьуьйра ламаз. Кхин тӀаьхьа ца дича хьуна. Аллаху аӀлам. Аллах ша къинхетам бинчу аьлла. Амин. Аллах реза хуьлийла хьуна. Делахь тахана ГӀазехь цара латтош дерг вай цхьана хенахь, цхьа 10 шо хьалха. цхьа 10 шо хьалха бан, аса цхьа 30 шо хьалха. Нохчийчохь латтийнарг ду-кх цара тахана цигахь латтош дерг. Вайна тӀехь динарг. Иштта долу дуьне вайга хьийжа а хьуьйсуш, Ӏийна хир ду-кх цу хенахь а. Делахь цхьа нохчий бара уьш, цхьа хир бу-кх уьш бохуш, телевизор чохь хьийжа а хьийзаш. Вайга Ӏийна хир бу-кх цу хенахь, бага малх кхетта бусалба нах. Тахана ГӀазига ма хьаьжжаре. Тахана вайн гуш ду-кх. Цу хенахь-м иштта чӀогӀа и лицемерие, иштта билгал а хилла, ца хилла хила мега иза тахана санна. Тахана цхьа чӀогӀа къеган малх санна, оцу паччахьашкахь йолуш йолу лицемерие, массо а паччахьашкахь, без исключения, бусалба бу бохуш берш бац. Цаьргахь тахана йолуш йолу лицемерие гуш ю-кх вайн тахана. Цара лелош дерг тахана просто хьийжа а хьийзаш, 20 герга пачхьалкх ю, 20 герга пачхьалкх ю оцу ГӀазин гондахь. Уьш, то есть бусалба пачхьалкхаш ю-кх уьш. Уьш хьежа а хьежаш Ӏаш бу-кх тахана царна тӀе дийнахь, буьйсанна тӀеӀенош, догӀа санна тӀеӀенош бомбанаш ю. Цаьрга хьежа а хьежаш Ӏаш бу-кх уьш. Цхьа пӀелг тӀе пӀелг тоьхна хӀума деш цхьа саг вац. ТӀаккха цунах къаьстта-кх хьуна вай хьал билгал долу хьуна бусалбачу нехан. Хьал билгал долу хьуна, мел тиша ду иза. Тахана цхьана сагиг, шина сагиг, 10 сагиг. ХӀума тахана просто элементарно гира-кх шуна кӀира хьалха. Египтехьа дӀайолийна хилла йолу операци. ХӀун яра иза? Ну, нах вовшах а кхетта, типа, цхьа молчаливый поход аьлла, цхьа хӀума запустить динера цара. Молчаливый поход аьлла. Иза запустить дина, просто дӀагӀур ду вай аьлла, иштта буьйлалаш, прогулки йир ю вай аьлла, по Египту, в сторону Газы. Шуна гира-кх цара динарг. Египто нах чу ца баркийча, запреташ хӀиттош, депорташ хӀиттош, чу веанарг а дӀалуьйцуш, местный верг, воцург, мел верг, короче, къаьхьа дидира цара просто. Страшно дуьхьало йина. Просто поход бен яц цара еш ерг. Просто дӀабоьлхуш бу уьш, как бы пеший, мирный поход ю-кх цара еш ерг. И чекх ца яьлтира цара. Да, не говоря о другом. То есть, как бы, люди хотели сами просто что-то сделать. Да, тахана адами, то есть простой нех керахь хӀара ду аьлла хӀума ца хуьлу, единственное, цхьа раз, цхьа волнение, муха цунах ала, цо цхьа перейти дина, цхьа раз, цхьа контроль кӀелара ара а даьлла, цхьа карш ца керча дуй, обычно ма хиллари. Цундела хьал тиша дуй гойту-кх вайн цу хьоло. Политикаш ю и лицемерие. Политикаш ю и лицемерие боху. Но бераш цхьана котел чу ма кхосса. ТӀагӀут пачхьалкхаш ю, вернее, даржехь берш бу, но обида лато мегар дац, вайна уьш ца хила аьлла. Валлахь, хӀун ала гӀаш ву, хӀама ца хаьа суна. Вежарий, спортзале лела болу зударий хуьлу цигахь бан, оьзда доцу духарш духий. Иза мегаш дац аьлча, гӀуллакх доцург ма дуьйцу оха. ТӀаккха йижарий бу спортзале лелаш, оцу мел болу боьрша нахана тӀаьхьавала везаш хуьлу, магийна дуй боху. Делахь спортзале лела йиш яц, масалан, цу чохь лапарз бевлла зударий балехь, масалан. Зударий лапарз бевлла ца хилча а лела йиш яц, цу чу зударий, боьрша нах цхьана метте чу лелаш йолу спортзале лела йиш яц бусалба саге. И спортзале ваха лаьара аьлла, то есть, по идее, зударий цу чу лела безаш бацара, как бы. Боьршанех меттиг ма ю спортзал. Шайца отдельно зударий спортзал яцахь. Цундела цига лела йиш яц. ТӀаккха шен отжимани шен езачохь дуй. Зударшна юкъе вахана, берзина бевлла зударшна юкъахь спортзале ца лелаш. Аллаху аӀлам. И зударий лела йиш яц иштта метте вай берш, боьрша нахана юкъе. Вайн ма ца хили уьш, ма бахаре ахь. Да ца хила, да ца хила. Ведущий нохчаш. Ласка первый ещё палестинец. 10 миллиона нохчий, только один Аллаху Дела царна. Амин. Делахь Палестинчу инзаре дукха бу уьш, тӀом беш бац. Церан боьрша нах шуна гуш бу-кх уьш. ТӀом беш бац уьш, цигахь тӀом беш берш кӀезиг бу. ТӀом беш берш массо а бу кӀезиг хуьлуш. Къомано тӀом бан ма ца бой. Цхьа къомано арадаьлла полностью тӀом бой. Вай долчу хенахь вай цӀахь а ца бина къомано полностью тӀом. 3000, 5000, 10 тысяч из всего народа, масалан. ТӀаккха массара тӀом беш ца хуьлу, амма ерш бац уьш. Цара тӀом бинехь-м, уьш иштта хьолехь хир а бацара тахана, масалан, если ойла йича, западный берег Иордан ма ю, например, хӀолар цунах ала. Палестин ю-кх, иза Палестин ю-кх, вот цигахь бу и нах Ӏаш шорта. Цигахь хьайга, дӀо цхьа вай Нохчийчохь санна хьал ду цигахь дерг. То есть гинийн цхьа гӀазкхи баьхкина, оккупировать йина, шайн виг дӀа а хӀоттийна, муха, иштта хьал ду цигахь дерг. Уьш и газ шайн йоцуш санна Ӏаш бу-кх уьш. Тхох хьакхалш доцуш санна Ӏаш бу-кх уьш. То есть уьш генахь бац хьуна уьш санна. И тем не менее, хьал гӀовттуш бац уьш. Оццул тахана, масалан, ши шо ду царна тӀе бомбанаш еттачул. 100 000 саг охьавиллина цигахь шина шарахь. И то цхьа а меттах волуш вац уьш. Нохчий, цхьа 150 миллионан дуьхьал цхьа миллион нохчи вара. Тахана ерш примерно количество, кхин жуьгтий, палестинчий примерно цхьатера хир бу аьлла хета суна. Кхин баш, палестинчий дукхах ца хилла. А палестинчий тӀетаӀийна цигара, тӀетаӀийна, баха дӀа а бахана по всей земле. ТӀаккха тӀом беш берш кӀезиг бу, сопротивление гӀийла ю. Но и то иштта болушшехь, уже ши шо ду-кх цара, уьш лара ца беш. Царна долу чекх ца даккхалуш бахкаш бу-кх уьш. Церан гӀорасизалла гойту цо. Оццул чӀогӀа эскаронехь а дерг, американский массо а технологиш, массо а йолушехь. Лаьтта бухахь болуш болу тӀемалош царна ларош бац-кх уьш. Ойла е, масалан, пачхьалкх я къам арадаьлча хӀун хир дара, масалан. Ша цхьана Египтехь ма ву 100 миллион саг. 100 миллион саг ма ву египтянаш. Ну, цара ца боху цара, масалан, египтянаш, цо а даже ара, хӀо цунах, Синайский полуостров тӀе ца бовлуьйту цара даже, египтянаш. Вопрос по поводу намаза. Если иша намаз 23:20, а магриб 21:00, после магриба через час 30 мир азан, дин да мегаш дуй, иша мир боху да. Иша ламаз мархи баттахь санна. Ша хаттар кхетам ца кхета со бадиг аьлча. Ша магриб малх чу ма буьзнехь ду, тӀа малх, так, минут, через час 30 минут. Да мегаш дуй боху ламаз, иша ламаз. Да, ламаз хан хилалц собар дан деза, хи пхьуьйра ламаз хан хилалц. Пхьуьйра ламаз буьйса тӀекхаьччалехь, бода полный тӀекхаьчча балехь. ТӀаккха ламаз дан йиш ю, цигахь просто расписание нийса ю яц ца хаьа суна, Аллаху аӀлам. Мархи баттахь маьждигехь магриб динчул тӀаьхьа 1,5 часа хуьлу боху. Юлити дам, ма далет. Кхуза ошибка шу а яла да. Мархи бутт, не мархи бутт, цигахь цхьа хӀума дац, мархи бутт дӀабаьлча расписание хийцалуш яц оцу цуьнгахь. Ша нийса хилча расписание. ТӀаккха нийсег мархи баттахь ю, я вукху хенахь ю, иза хьажа веза-кх. Нийса йолчунна царна дан деза ламаз. Ма хаьара, пхьуьйра ламаз бода тӀекхаьчча хуьлуш ду, седарчий гуш бода тӀекхаьчча. То есть дей буьйсий къаьстина цхьа билгало ца йисинчу хенахь пхьуьйра ламаз хан хуьлу, ткъа цундела цу хенахь дан дезаш ду-кх цо иза. Мархи бутт, не мархи бутт цигахь цхьа а уьйр яц. Ну, летом время ночного намаза бывает поздно, бо. Но если поздно бывает, шен хенахь дан деза хаза. Шен хенахь дан деза, хӀун олура цунах ала. Именно цхьа малхбуз, цхьайолу пачхьалкхашкахь хуьлу-кх иза, мархи баттахь цхьа шайна удобно долчу а дӀа а ийзош ламаш. И хӀуманаш цхьа чот йолуш хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха ша хенаца дуьйга ца дан дезаш ву хьо. Хенаца, хен хилли до ахь. Хьуна билггал хууш ду хьуна, цара мархи баттахь лахьош долу низам нийса доций. ТӀаккха иза Ӏаддуьту ахь. Валлаху аӀлам. Да, цхьа даже цхьайолу пачхьалкхашкахь хуьлу иза, масалан, Турцехь, ша Ӏуьйра ламаза на 1 час вперёд дӀатотту цара, масалан, мархи баттахь, шайна удобно хилийта. И цундела, то есть, как бы, весь год цхьана хен чохь хуьлу азан, а мархи баттахь на час юха узу Ӏуьйра ламаз, масалан. Иштта цхьайолу меттигашкахь лелош ву-кх цхьана официально. Мархи баттана шайн подстраивать деш. Официально даже на государственном уровне. Цундела вай ша ханна зама йовзуш елахь, масала, заманца лардо цо малх хуьлийла иза, я ден билгалонаш хуьлийла уьш, я буьйсан билгалонаш хуьлийла уьш, Делан Элчано йийцинарш ю. Цуьнца нисдан деза-кх иза. Валлаху аӀлам. Так, вот, иншалла, вай тоам бийр бу, хаттарш дӀадевлла. АллахӀ реза хуьлийла шуна, джазакумуллаху хайран. Вай еара дийнахь гӀазкхийн маттахь йийр ю эфир. Шинара дийнахь вай нохчийн маттахь ю. Кху тӀехь вай тахана вара эфир дӀаерзо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.